Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕм расидтысты хӕрзаудӕн акци. Ног азы агъоммӕ лӕвӕрттӕ скӕндзысты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕ ӕмӕ фӕкӕсинаг бинонтӕн. Фӕхӕццӕ сӕм кодтой сӕкӕр, ссад, дыргътӕ ӕмӕ ӕндӕр хойрӕгтӕ. Сабитӕн та ма хицӕнӕй адджинӕгтӕ. Сӕрмагонд акци сарӕзтой Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ Мой бизнес, зӕгъгӕ, центры хъӕппӕрисӕй. Мадзалы сӕйраг нысан амалхъом адӕмы ӕргом фӕкӕсинаг бинонтӕм раздахын. Сӕ фарсмӕ амалхъом адӕмӕй уӕлдай иумӕ ӕрбалӕууынц рухстауӕн фондтӕ ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организациты минӕвӕрттӕ. Тӕккӕ кӕмӕн хъӕуы, ахӕм адӕм бирӕ ис, ахӕм бинонтӕ бирӕ ис, ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ адон иууылдӕр ацӕудзысты уырдӕм. Ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у ӕнӕуый адӕймагӕн или предпринимателӕн табуафси ардӕм ӕрбацӕуӕд ӕмӕ феххуыс кӕнӕд. Сӕ лӕвӕрттӕ уал ныридӕгӕн райстой сывӕллӕтты реабилитацион центр «Феникс»-ы пациенттӕ. Фӕндзай дзӕкъулы сын радтой бӕрӕгбоны фӕдыл арӕзт мадзалы рӕстӕг. Акцийы бацархайын у алкӕй бон дӕр. Уый тыххӕй ӕрбацӕуын хъӕуы «Мой бизнес»-центрмӕ. Лӕвар ныууадзӕн ис сӕрмагонд къоппы. Уыимӕ ма хӕрзгӕнӕг уӕвӕн ис ӕрмӕст бӕрӕгбоны хардзмӕ нӕ, хӕдразмӕ нӕ, фӕлӕ афӕдзы дӕргъы. Абон сабитӕн цы хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой, уый сын ӕххуыс у низимӕ тох кӕнгӕйӕ дӕр. Разыйӕ баззадысты ныййарджытӕ дӕр. Сӕ сабитӕм сын се ргом кӕй раздӕхтой, ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ чи аразы, уыдон арфӕйы аккаг сты.